Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Ayyuha طالبات رحمني ورحمكن الله جميعا. في هذه الفرصة سنواصل درسنا في باب المنسوبات. قبل أن ندخل إلى خبر كان فننظر المنسوبات. خبر كان اسم إن، المفعول به، المفعول المطلق، المفعول لأجله، المفعول معه، المفعول فيه، الحال، مستثنى، المنادى، التمييز. كذلك يكون الاسم منصوبا إذا كان تابعا لاسم منصوب. Kita bahas yang pertama kali yaitu khabar kana. Ma huwa khabar kana? Khabar kana adalah kullu khabarin li mubtada'in tadkhulu alaihi kana aw ihda akhwatiha. Setiap khobar bagi mubtada yang masuk padanya kana atau salah satu dari saudarinya. Contohnya, kanal muallimu hadiran, guru itu telah hadir. Asbahal ilmu muntashiran, di waktu subuh ilmu itu tersebar. Dallal qudatu adilina, siang hari para hakim-hakim itu mereka berbuat adil. Kalau kita melihat di sini ada hadiron, muntashiron, adilina, ini semua adalah khabar kana. Hadiron sama muntashiron mansub, tanda nasabnya dengan fathah karena dia maf'ul. Adapun adilina nasab, tanda nasabnya dengan ya karena dia jamak mudzakkar salim. Nah, yakunul khabaru kana, khabar kana bisa berupa apa saja. Pertama, isman zahiran kama fil amsilati sabiqah, isim zahir sebagaimana contoh yang berlalu. Tadi contoh zahiran, muntashiran, adilain, ini isim zahir. Baik itu nanti tanda nasabnya dengan fathah, dengan ya, alif, ataupun nanti tanda nasabnya dengan kasrah. Yang kedua, au shibha jumlatin atau syibul jumlah. Baik itu dzaraf, madruf atau jar dan majrur. Contohnya, asbahal dhillu fawqal azhari, di waktu subuh misalnya ya, bayangan itu di atas bunga, di atas bunga-bunga. Fawqal azhari di sini adalah syibhu jumlah dari dzaraf sama madruf atau dzaraf dan mudhafun ilaih, khabar asbaha. Contoh yang kedua, adhas samaku fi syabakah. Adhas samaku fi syabakati, di waktu duha ikan itu di jaring, malam masang, nah, kemudian pagi waktu duha dibuka, ternyata sudah masuk dalam jaring. Di sini fi syabakah jar majrur sebagai khabar adha. Au jumlatan atau jumlah, baik itu jumlatan ismiyatan atau jumlah fi'liyah. Contoh jumlah ismiyah, kana syita'u barduhu syadidun, musim dingin itu ya dinginnya sangat. Asyita'u sebagai isim kana, barduhu mubtada, syadidun khabar. Mubtada khabar ini namanya jumlah ismiyah sebagai khabarnya kana. Nah, man fakkal hazinu yabki, senantiasa orang yang sedih itu nangis. Yabki fi'il apa? Fi'il mudhari. Apa i'rabnya? Marfu. Tanda rafanya dhammah muqaddarah di atas ya. Kenapa? Karena dia mu'tal akhir. Nah,
Dan dia fa'ilnya dhamir mustatir, takdirnya huwa, kembali ke al-hazin. Nah, fi'il fa'il ini namanya jumlah fi'liyah fi mahali raf'in khabar manfaat. Nah, kemudian yang ketiga, yajuzu taqdimu khabari kana idza kana shibha jumlatin wasmuha ma'rifatan. Boleh mendahulukan khabar kana apabila berupa syibhul jumlah sedangkan isimnya ma'rifat. Maka boleh kalau khabarnya tadi ya syibhul jumlah, isimnya ma'rifat boleh. Namanya boleh berarti boleh didepankan, boleh diakhirkan. Contohnya apa? Asbaha fi hayratin al-kaslan wal mu'milu. Di waktu subuh di dalam kebingungan orang yang malas, orang yang meremehkan. Jadi fi hayratin nanti sebagai khabar yang didahulukan, sedangkan isimnya al-kaslanu. Al-muhmil kenapa marfu? Atof. Kalau dia atof berarti al-kaslanu maktuf. Tapi kalau al-muhmil sebagai maktuf, al-kaslan maktuf alaih. Yang nomor 4, yajibu taqdimu khabari kana idza kana shibha jumlatin wasmuha nakiratan. Wajib mendahulukan khabar kana apabila khabarnya shibhul jumlah sedangkan isimnya nakirah. Nah, contohnya kalau di kitab itu kana fil qubi ma'un, di dalam cangkir itu ada air. Nah, fil qubi jar majrur dia wajib didahulukan karena isimnya ma'un itu nakirah. Ya. Contoh yang di sini kana fil masjidi talib, kana fil qub ma'un. Yang kana fil masjidi ini hukumnya boleh, yang kana fil qubi ini hukumnya wajib. Wa katsiran ma tuhdafu kana ma'asmiha wa yabqa khabaruha wa dzalika ba'da'in wa laula. Kebanyakan dibuang kana bersama isimnya dan khabarnya tetap ada, dan ini setelah in sama laula. Contohnya dalam kalimat qad qila ma qila in sidqan wa in kadziban. Sungguh dikatakan apa yang dikatakan jika benar dan jika salah. Ini kalimatnya ya. Kalau ditakdirkan gimana? Qad qila ma qila in kana al maqulu sidqan wa in kana al maqulu kadziban. Atau yang contoh lain, uridu minka walau kalimatan wahidatan. Aku ingin darimu meskipun satu kata. Kalau ditakdirkan, uridu minka walau kana raddu kalimatan wahidatan. Aku ingin darimu meskipun jawabanmu satu kata aja. Ya apa tidak? Contoh yang lain, lau anna 'abdan dakhala baitan fi jawfi baitin fa'admana hunaka 'amalan aw syakka an-nasu ay yatahaddatsu bihi wa ma min 'amilin ya'malu illa kasahullah rida'a 'amali in khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Ini hadis ya. Atau yang lain, innallaha ta'ala yaqul ana 'inda dhanni 'abdi bi in khairan fa khairun wa in syarran fa syarrun. Nah, pembahasan berikutnya yaitu malhudhah, catatan. Idza dakhalat harfun nafi in wa ma wala walata 'alal mubtada'i wal khabari fa innaha ta'malu 'amala laisa. Bisyartin tapi apabila huruf-huruf nafi seperti in, ma, la sama lata masuk pada mubtada dan khabar, maka dia beramal seperti amalan laisa. Tapi ada syaratnya. Apa syaratnya? Yang pertama, an yakuna ismuha muqaddaman ala khabariha. Isimnya mendahului khabarnya, nggak boleh diakhirkan. Contohnya, mal husunu muni'atan.
Malhusunu muniatan. Tidak ada benteng yang dalam kondisi kokoh. Nah, kalau nanti kemasukan pemisah dengan ilah, batal nggak amalannya? Batal. Sebagaimana dulu dijelaskan, kalau ada ilah malhusunu ilah muniatun. Ya, itu syarat yang pertama. Syarat yang kedua, wa yashtaratu fi amalillah bil idhafa ila ma taqaddam. Disyaratkan pada amalan la nafi itu harus bersandar kepada yang berlalu, yaitu pertama, dia tidak boleh mendahului. Jadi harus isimnya yang didahulukan daripada khabarnya. Terus yang kedua, an yakuna ismu wa khabaruha nakiratain. Isim sama khabarnya harus dua-duanya nakirah. Kalau ma'rifat batal, jadi la nafi biasa. Tapi kalau nakirah, la syari'un musdahiman. Tidaklah jalan itu sesak atau ramai. Tapi kalau nanti la syari'u, ya musdahimun, la nafi biasa. La nafi itu ada berapa? Yang sudah pelajari? 4. Yang pertama, la nafi biasa. Yang kedua, la nafi pada huruf athof. Yang ketiga, la nafi ini amalan laisa. Yang keempat, la nafi lil jinsi. Kemarin sudah pelajari, tapi ini kita ulang lagi ya. Kemudian yang jim, wa amalu lata hadfu isma wa baqiya khabarha. Kalau lata ini dibuang isimnya, tapi khabarnya masih ada. Contohnya lata sa'atan nadamin. Takdirnya apa? As-sa'atu sa'atan nadamin. La tahina manas, la tahinu hina manasin. Nah, di situ ya bahasanya isimnya itu dan khabarnya dari isim zaman. Isim apa? Zaman. Jadi sa'ata mansub, hina manas, hina mansub. Takdirnya kalau sa'a ya nanti la tasa'atu sa'atan nadamin. Kalau hina la tahinu hina manas. Nah, demikian yang bisa kita pelajari. Kita selesaikan. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.